Tini pha salo Risimuk block bai khopjak Manirampur community hall nogo phainai chongbario bahai khe kwplai khainani abono twiwi salsani bagwi panda khaijakha. Pandao phai manjakha YTF General Secretary Dhananjay Tripura, YTF Vice President Sihanu Mok, District Vice President Subin Tripura, Ratanpur Sub-Zonal Chairman Albert Uchai, Manirampur Village Chairman Chandraketu Tripura, TWF President Nutun Priya Tripura tei jura jura amchaini Tipra Mothani adong song. Pandano narwai okrarok chati mwswngwi tei narwai okrarokno risa tei khum borom yapharino pandano chengkha. 12ta ni simi 4ta jora hai jora lagwi koklam panda salaijakha. Tei phainai chongbario vote rwgwi bahai khe bubagrano kwplai khainai abono twibo koklam salaijakha Tipra Mothani adongrok bai. Naidi Tipra Koktwma 365 news channel ni bisingtwi. Phai manjak phainai electronic media rokno. Chwng tini Risimuk block under the Ramraibari, sorry, Manirampur community hall o kaisa YTF ni one day seminar khlaiha. O seminar o ani loge phai manjak phaiha chini Central Vice President Sihanu Mok, tei chini District Vice President Subin Tripura, tei o local Block President YTF Mukesh Tripura, tei Tipra Motha Risimuk Block President Chandra Sekhar Tripura, tei others leaders rokbo tongo. Chwng tini kaisa one day seminar kaham khe khlai laikha, kaisa class rokbo chwng khlai laikha, emon kaham message no mankha, and bwskangni chwng Bidhan Sabha rogo Risimuk block rokbo ready wngpaijak, bwskango chwng village council hindi and Bidhan Sabha hindi chwng fight khlaini bagwi chwng ready, tabok chwng sudu election no se wait khlai laio, je bophuru jani election khlainai, and Tripura government chwng ready no wngjak, chwng khusi no tonglaio chwng je win wngnai, any ADC village o chwng win khlainai, jati bwskangni salo o ADC village no chwng Tipra Mothano rule khlainai and Tipra Mothano chaloknai. Tangwi hinmale chini sob jagao no active leaders tongo and activities and chini sob jagao no report kaham manwi tongo. Tini ni chwng o one day seminar ni bisingtwi chwng kaham manha and kaham youth rokni bisingtwi bo chwng kaham respond manha. O respond ni bisingtwi ani kaisa confidence and ang sara Tripura basio ang kubunni political party rokno bo ang khorang tisawi and ani khorok tisawi ang sat ucha khlai ang nijino proud khlai and chini Risimukni leader rokno ang proud khlai ang sao je o jagao chwng village council election sanobo chwng win wngnai and 2023 election Bidhan Sabha o chwng win khlainai and abo sombhob wngnai chini Risimuk under ni leader rokni bisingtwi no chwng sombhob khlainai and GTO no chwng 2023 o jagani kaisa MLA rwi hanai and assembly o o jagani wngwi korok sanai, o jagani somoisani wngwi korok sanai, Greater Tipraland ni wngwi korok sanai. Chini ADC area o rasta hamya, twi manthokya, school kwrwi, hospital kwrwi, aborokni bagwi chini Greater Tipraland ni bagwi chini Tiprasarokni bagwi Tiprasarok je biyalo kwlai tongjak, aborokni bagwi chini parliament o thangwi, adhibeshon o thangwi kok sanai, chini o jagani MLA wngwi chwng kaisa GT rwi hanai. Aboni bagwi Tiprasarok jotono tiyar wngpaijak and BJP government rokno bo chwng sana muchugo nok second position ni bagwi simi se ready wngsidi. First position ni bagwi totally pwlawi thangsidi o Risimugo kebo win wngma glak Tipra Motha sara. O jaga doro chini tagra tagra leader rok tongo. And chwng nijot bo sakbaithang, chwng central ni khoroknwi phaijak. And observer bo chini rwjak tongo, observer bo phainai. And chwng bo Maje maje chwngbo phai o jaga o visit khlai phainai chwng, jehetu central leader, sara Tripura gurayani central leader ni daityo tongo. Chwng youth ni bisingtwi sara Tripura gurayai chwng win khlainai and 2023 o Tipra Motha sorkar khlainai. Chwngno sawi ang ani korangno orono mathak sinai. Hambai. নমস্কার, print media, electronic মিডিয়াকে। আজকে রামরায়বাড়ি মনিরামপুর কমিউনিটি হলে 37 ঋষ্যমুখ ব্লক কমিটির উদ্যোগে YTF এর একদিনের সেমিনার আমরা সম্পন্ন করেছি এবং এই সেমিনারের মাধ্যমে আমরা এই 37 ঋষ্যমুখের YTF বলুন বা TWF বলুন বা তিপ্রা মথার প্রত্যেক নেতা কর্মীবৃন্দকে আমরা সম্বোধন করেছি এবং আমরা আশা রাখছি 2023 ইলেকশনের আগে 37 ঋষ্যমুখ বিধানসভা থেকে শুধু সময়ের অপেক্ষা, এখান থেকে একজন আমরা বিধায়ক অবশ্যই প্রেরণ করব বিধানসভায়। এবং যদি ইলেকশন কমিশন থেকে যদি ভিলেজ কাউন্সিলের দিনক্ষণ ঘোষণা হয়, আমরা ভিলেজ কাউন্সিল আরও মজবুত করা যায়। এবং আমরা আশা রাখছি ভিলেজ কাউন্সিল বলুক বা 2023-এর বিধানসভা ইলেকশন বলুক, আমরা পুরোপুরি তৈরি এবং অবজারভার যেহেতু আমাদের মহারাজার নেতৃত্বে ত্রিপুরা রাজ্যের প্রত্যেকটা বিধানসভাতে আমরা অবজারভার প্রেরণ করেছি, অবজারভাররাও আসবে কিছুদিনের মধ্যে। তো অবজারভার আসার আগে আমরা YTF central committee থেকে আমরা জিএস স্যার এবং আমরা এসেছি এবং একদিনের কর্মশালায় যা দেখতে পেয়েছি, খুব ভালো সাড়া পেয়েছি এবং 37 ঋষ্যমুখে তিপ্রা মথার জয় শুধু সময়ের অপেক্ষা এবং আমরা পুরোপুরি তৈরি। যে আপনারা দেখেছেন উপনির্বাচনে সুরমার যে অবস্থা হয়েছে তিপ্রা মথার, তো সেখানে আমরা সুযোগ কম পেয়েছি ফিল্ড করার জন্য এবং এখানে আমাদের 6 থেকে 7 মাসের সময় আছে, আমরা সেখানে থাবা বসাবো এবং আমরা আশা রাখছি এডিসি এলাকা নয়, নন এডিসি এলাকা থেকেও তিপ্রা মথায় ব্যাপক সাড়া আসবে এবং 2023 সালে, আমি বরাবর বলছি, 2023 সালে আমরা আশা রাখছি 37 ঋষ্যমুখ থেকে একজন বিধায়ককে আমরা বিধানসভায় প্রেরণ করব এবং গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের যে মুভমেন্ট, যে আন্দোলন, সেটাকে আরো মজবুত করবে আগামী দিন তিপ্রা মথা।